Seleziona un veicolo Oh che culo Ho scelto la macchina giusta anche se non stavo guardando Ero di là in banca Ho scelto l'enforcer che culo Ma c'era solo quello da scegliere non c'era un altro Non c'era un discratto per ottenere punta Io ho preso la moto Come ho preso la moto? Ma che cos'è che è? Ah overdrive vabbè Overdrive Capirai Sì sì è il turbo No che cazzo è successo Uno mi è finita addosso E' morto lui L'altro mi è finita addosso e sono morto io Ma che è successo? Si capisce che cazzo ho fatto Ho ammazzato già uno così a minchia Ah ma prende tutte le macchine Eliminazione Andre No vabbè io faccio colpo giuono Mi piace Guarda questo come te spinge Cioè oh Il computer di questo gioco qua è come la polizia su GTA Ti tampona col caldo armato e ti fa volare Cioè boh Si capisce? Guardalo qua Guardalo qua Guarda Luisa Guardalo qua Guardalo qua Guarda che voglio scudo Guardalo qua Guardalo qua Guardalo qua Te faccio finire contro il palo Non muore oh Te strozzo C'è grotto Perfetto Perfetto Maldito Sono morto Ok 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 Madison Square Madison Square Prendi Madison Square Cazzo non sto toccando alcune ruote Madonna Come ho fatto ad ammazzarlo? Ho visto Giulio che volava Oh Oh Mizzio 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 Preso No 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 Uh il culo Ah beh inutile questo il turbo scusa eh Cioè che uso la cosa 1996 ho fatto 2000 Oh il muro Guardalo qua Guarda quanto 2092 1257 Madonna Ok via Devo Dovevo sbloccare Su cosa Madonna Abitamento Fatto Madonna che culo Vamo sparata Cazzo Abitamento Qua Fatta apposta Che guadagni Più turbo Cazzo Ce l'ho sopra Ma Cazzo Ma Cazzo Ma Schiacciato Questo Cazzo Che è successo C'è Quello ha schiacciato me Claudio ha schiacciato quello Dove? E quella Si è fatto Fara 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 Avvitamento Voglio Sì Che ho fatto Ho preso anche qualcosa Madison Square Vieni qua Ma ho cambiato macchina Sta stronza Boh Ammazzato Che te lo dico a fare Eh che te lo dico a fare È mortato In chiusura Eh sì sì Abbiamo finito Ciò mi è finito Orca broio Non frena Ok ha frenato Cioè non ha frenato un cazzo Però vabbè L'importante è sperarci Madonna Quello ha shotato l'altro Non gira Non gira Non gira Non gira Non gira Veramente non gira Oh cazzo ancora Quanti abitamenti Madonna santissima Doppio abitamento Sozo Madonna Ho shotato a quello Siamo tutti prima Sì sì Oh chi è Questo ci fa andare più veloce Con Sì Porca droga Ma ti fa andare più veloce Sì a te ti fa andare più veloce Al nemico invece lo blocca Pensavo solo a quello del nemico Ok Se no più lente basta No Ma te ti fa andare più veloce Sì lo so Ho capito Ho capito Raffanculo Quello con la moto L'ho proprio ucciso Ci godo Cazzo L'ho proprio ammazzato Altro abitamento E riesco Oh Sì Porca droga Mi sono andato a schiantare Con l'abitamento Però Ho ammazzato un altro Terminato Questo si è ucciso da solo Lecce pranzi Ha fatto questo Si è ammazzato da solo Medicio square Strenza No Non l'ho ammazzata Che sfiga 2600 Guarda qua Guarda qua Uh L'ho ammazzata Boom Un abitamento Grande Mi sono fissato di fagli abitamenti Con quel furgone Dei gelati Emo Oh Stiamo vincendo Guarda qua Ma che cazzo Ma se quella ha sgommato Mi ha fatto a distruggere Ma se quella ha sgommato Ha sgommato Mi ha dato un colpettino Boom Di senza 9 eliminazioni Nuo attacchi Oh pure io Pure io Eh io 2 Io 3 Mi sono fatti i cazzi miei Brava Non so far così Brava Brava Oh quello di village people Why amca Basta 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 Dove raggiungere il grado 151 Madonna Quanto C'ho ancora Minchia Moddato Moddato Semifinale Ancora siamo in semifinale Seleziona un veicolo Moddato E scelgo questo Cazzo Veicolo seleziono Sento lo stesso Quello più ciccione Quello più ciccione Tanto the shot Questa modalità serve Il più ciccione Serve quello più ciccione Quello Che magari ci shottano a tutti Conquista la zona Beh è anche buio Cioè è neve questa No è un po' Ok Ah bella sta mappa Bella Guardalo qua Hanno già ammazzata Qua Bella sta mappa Bella Bella Però hanno già ucciso Ho fatto un assist Non si sa come Seguimento in corso Free Fallen Oh Oh No mi avevano ammazzato Vabbè qua M'hanno spinto Ma che Ma che sta giocando Ti ha giocato con PJ Baracus Ma che è qua Voi non siete niente Siete No ma eravamo in zona No c'è l'albero davanti Ancora Chissà chi ha panororo Ma io ho fatto un'altra eliminazione Non so come cazzo ho fatto Dove è la zona Qua dietro Madonna puttana Guardalo qua Ancora Quante cazzo Ne sto eliminando Venti Ma come fa Madonna è combattuta Sta zona qua Ammazzo Ammazzo Mi metto davanti a te Ammazzo No non c'è Non ce la facciamo An piano a noi Ce ne stanno in tre Là dentro Ma che è In tre stanno dentro Ogni volta è così Preso Madonna sto facendo più eliminazione Che conquiste Boom L'altro Madonna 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 Non vedo niente C'è uno col camion davanti Ah ora vedo Eccolo Eccolo Volca troia Ma vaffa culo va Dove scappate Ho ancora finito Mia Sì mia Da solo Nooo Wee Mi sono detto a cazzo Quello che sta davanti Vaffa culo C'è madonna Ma va giù Dai perché si sposta così Oh Che cuno Oh chi c'ho Guardalo qua Guardalo qua Guardalo qua Guardalo qua Ho capito Siamo Siamo due Due robusti In un cazzo di veicolo Madonna Che che stava andando contro l'albero Ho evitato tutti gli alberi Ho evitato tutti gli alberi Di chiappa qualcos'altro Armer Vi ha presa Avvistamento Conquista Attenzione Oh cazzo che volo Ce n'è uno Ti pianto pure No no Questo c'è la scia Ho preso la lapide Che taccheta Sì Madonna Sta lapide di merda Arrivo Bisogna ammazzare uno Uh l'abbia schiacciato L'ho ammazzato Ho fatto assi sto fanno infatti Gli siamo saliti addosso in due praticamente Oh l'albero stavo per prendere Sì ma non mi spinge a me fuori Oh Eh no Guarda quello davanti Oh Eh me l'ha ammazzato Come cazzo sono morto Guarda la caccia all'uomo Come cazzo sono morto Neanche me l'ha fatto vedere Oh Da quanto era confuso C'è qualcuno con la moto che c'ha La scia attiva lì Guarda quanticino davanti Eh vabbè ma chi ha fatto tutto l'uomo C'hanno le macchine veloci Oh sono passato Senta Claudio È stato passato Guarda Claudio La cieca a tutti No Passa sotto la moto Madonna Ma l'avevamo visto L'avevamo visto L'avevamo visto che pulava Ma che cazzo sta a fare Oh l'avevamo vista da solo Che culo No ma nessuno Ha preso la moto Abbasso Sei stufato E' stufato del fulgone Ha preso la moto Claudio Si è stufato della moto Guarda Orca troia Orca troia davvero Guarda Guarda qua Ma quanto è veloce Sta cazzo di zona Madonna Ho schivato Passo in mezzo Dov'è la zona Non la vedo Preso Preso qualcuno Sto ammazzare tutti Ma che sta succedendo qua Sto ammazzare tutti Ma non riesco a prenderlo Questo davanti Già Ma l'ho ammazzato Come ti senti Perdona Vai ce l'abbiamo fatta Che culo Undici eliminazioni Ma che è qua Oh no Oh no Minchia la schiena La schiena Eh vecchio Basta Non ce la fa più Hai portato fuori troppa spassatura di umido Giulio mi spiace Eh può essere Può essere Seleziona un veicolo Cazzo hai nessuna tutina Aggiungere No Ah perché io posso mettere la tutina Per utilizzare il controllo della musica No no Ok si Sul telefono qua Countdown No Ah l'ho scelto la macchina sbagliata Non lo so sai Se anche il computer si acceca Non vede un cazzo Ho scelto la macchina Attraverso i portali Attraverso i portali Vai Giulio Attraverso i portali E poi che succede Mi tre trasporto o crash Eh può essere Può essere la seconda Oh che cazzo Guardalo qua Guardalo qua Madonna Cioè si schiantano Ma che è qua Guardate ste macchine Madonna Mi ho buttati sotto 8 Ma che è Eh sono andato a sbattere pure io poi Tutte le macchine Poi scegli Ho scelto questo Ho scelto Che mi si vede C'è quel cazzo di curva Che non si può frenare Vai dritto Basta Fremoto Ma perché c'ho questo da macchina È levati tal cazzo Boom Madonna porco Puglio io mi piglia lui Ho sbattuto quello contro Ma pom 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 Ma preso lui Non si capisce come Boh Due eliminazioni e due morte Shutdown mi ha fatto a quello Ma colpito di lo stesso Vabbè chi continua a schivare Niente c'è il cazzo Niente c'è il cazzo C'è il cazzo Vai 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 Cazzo non è girato Eh no non ha girato un cazzo E' sempre avanti Vabbè Madonna Tutto al massimo Dai la moto Non pii coglioni Eh no non si acceglano Gli stronzi Eh mi sta lenta pure sta roba Ma che Vai contro lì Vai contro lì Eh me porca due Mi spingo lì in due Ma che è qua Vai contro il coso Niente ci devo andare io contro il coso Ma giusto Dai Ammazzato Cazzo ammazzato Io ti toccano con la moto Ti toccano con la moto E ti scioltano Guarda qua Chi è qua? E' Claudio Oh che cazzo ammazzato Oh che cazzo ammazzato Oh che cazzo ammazzato Frena a mano Eh ho sprecato un freno a mano Abbiamo vinto noi Guardalo qua Guardalo qua Guardalo qua Guardalo qua È meglio del coloro Oh che cazzo ammazzato Ti spingo contro il muro Vai vai Voglio vedere Eh sono morto io lo stesso Ma che è? Ce lo spingo io ma muoio io Ma che cazzo è? Eh ma abbastanza Cioè ho preso io Ma mi ha ammazzato lui lo stesso Ma che è? Cioè loro ti toccano Appena ti scioltano Tu boh E non gli fai un cazzo Ma che è quello? Andato dritto Cazzata è Sì tutto il turbo Ma mi ha preso Sto qua con la moto E tutti i coglioni Guardalo qua Impossibile Impossibile Ma che cazzo è sentito Ma che cazzo è sentito Sì ma perché te toccano Ti scioltano Tu ti tocco il fogone Non volano le moto Guardiamo qua io ma con l'ho toccato Sono morto Guardati qua Un bel certo Giusto La moto ti tocca Te fa danno Ma giusto Molto giusto È come una GTA 5 Che la moto ti sping Eh E ti fa volare la macchina Oh lo piglio Ma guarda guarda Te lo piglio e non vola Vabbè Lo volo io Va da caso eh Dai Ci sono salito addosso Su due veicoli Nessuno dei due Che è morto Ma che è? Due veicoli Ho saltato sopra Ma che cazzata Vai fuori Vai fuori Ci godo Vaffanculo C'ho C'ho Il coso di Di Dandras Che mi esce dalle malmente Ma che è? Ma che droga No Madonna T'ho dritto Stavo andando Ma chi è? Ah il Lucchino Mi hai rubato tutti i gregari Eh sono grosso Che devo fare Ho fatto assist No Madonna Santissima Volevo passare da corsia a corsia Invece è un cazzo Sono morto io E l'abbiamo E l'abbiamo Stesso Ah non puoi suonare Colfax Madonna che volo Che ha fatto quello Che è lo No ? Ah Guarda C'ho nove casse da aprire Io ho solo tre Questa mi sembra che era la finale Trofeo vinto, sì Sì Sper, fammi aprire un attimo le casse Pune Sì, un attimo Ma da dov'è che si cambia l'immagine? Un epico Equipaggiamento, penso L'equipaggiamento cambi Il titolo che hai Quello vicino al livello E l'emblema che rappresenti Due di fila epici? Noi non possiamo cambiarlo Siamo nella tua sessione Come no? No, per cambiarlo dovremmo uscire la sessione Per quello ti ho detto è inutile capire adesso Perché facciamo, aspettiamo qua Puoi anche farlo, cioè Per me Perché 302 overdrive Countdown 104 Lockdown 51 Switch 76 Mortarci sua Allora, a me Switch 16 Lockdown 17 Overdrive 27 Countdown 23 A me li ha resettati tutti A me li ha resettati tutti Come li ha resettati tutti? Sì, li ha resettati tutti Ha disinstallato il gioco Ha disinstallato il gioco Si vede che ha cancellato anche i dati di gioco Quelli salvati, no? Il bello è che mi ha tenuto tutti i veicoli Sì, sì, sì Perché Però il livello no Perché magari si vede Che tu hai fatto sempre l'accesso online Nel nostro gioco qua Quindi alcuni dati salvati dell'online Si sono salvati nel server Invece quelli che rappresentavano il livello È un cazzo Il profilo Ok Cos'era personalizza No, dov'è? Per cazzo Che palla Che palla Mamma mia Non vedo l'ora di cambiare commissioni Attenzione abbiamo Giulio Eliminazioni per evento 22,9 Rapporto eliminazioni 4,70 Abbiamo Air Claude Eliminazioni per evento 22,5 Rapporto eliminazioni 6,70 Luchino 21,2 E 6,20 Rapporto eliminazioni Poi io 24,6 Rapporto eliminazioni 7,90 C tua Ma perché io No, ma io perché in questo gioco qua Mi diverto a A distruggere praticamente Perché se il gioco me lo permette Lo faccio Su GTA diventa inutile Perché tanto comunque Preferisco gareggiare In modo sportivo Su GTA Un po' come se si gioca con Gran Turismo Eh Ora sei proprietario della sessione Perché? È uscito Perché? Perché tanto adesso devo spingare Tra vuoi essere tu Il cosmo facciamo le tue? Eh Cla? Vuoi essere tu Facciamo le tue Io ho fatto già tutto Adesso Guardi che faccio qua Eh? Che c'è Duntless Eh, metti a Duntless allora? Giulio tu ce l'hai Duntless? Ah ma c'è Giulio? Che è Duntless? Eh, tipo una specie di Monster Hunter Eh, non c'è un cazzo Io Ma era Ma tu non c'è questo Ma era Non c'è questo Eh, devi si scaricarle È bello un gioco Eh, facciamo a cazzo Eh, poi lo gioco lo scarico dai Facciamo a cazzo Perché io ce l'ho già C'è Le ho fatte tutte Eh È gratis sullo store comunque Non Quante che pesa La Questa 13 giga 10 giga Non pesa niente Eh vai Unicite la mia sessione Perché Lucchino Ha dovuto spegnere Come si fa? Da parte? Sì Sto facendo tutte Tutte da capo C'è dall'inizio fino alla fine Perché Ehm E invece il modato c'è Sì, Claudio c'è Oh, sì, sì Giulio c'è Eccolo, ecco Ma che pupazza Non si riesce a salire addosso Perché è tanto che A me va A fracconini Che devo Guardalo qua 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 Mannaggia Cristo Eh, guardalo qua Lui ti tocca In stato di allerta Io lo tocco o niente Guardali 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 qua Guardali qua Vi ammazzo tutti Tu schiaccio Brutte Madonna Oh, guarda questo No, no, no Madonna Credo Ma il cazzo fa è andare così Di lato? Ma il cazzo fa è andare di lato? Ce la faccio Ah, è inutile che uso il tuo Tanto abbiamo vinto il round In che senso Lo lasciano andare da lato? Eh, ho visto che andavi di lato Quando eri in aria Io non ci riesco Che mortale Sei mortato, eh? Purtroppo Orca pupazza Guardalo qua Piroetta Olè Poi son matto Piroetta e son matto Piroetta e si muore Ma mi ha schiacciato il pezzo davanti della macchina Madonna Guarda la mia macchina Do sto vicino Do sto vicino Fintus è diventata la macchina Squadra in vantaggio No, vabbè In due hanno attivato il turbo Ma che Capu pazza Non è possibile Non ce la faccio Inchia di già Mi hai già vinto il secondo Non ho attivato manco il turbo Cioè, la special Non lo sto attivando Non ho abbastanza turbo E ora sì Mamone che volo Ha fatto quello Vendetta Ci trovo Vado Boom Si salta Si vola Boom Piroetta Mamone che volo Boom E mo? E' morto E' morto Non ce l'ho più Orca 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 Ce l'ho dietro? Eh, ce l'ho dietro qualcuno Con la special Attiva Eccole Eh, ha attivato la special Adesso Guarda caso Ma non è che fa il turbo Di fianco Io non ce la faccio Guardalo qua C'è Oh, butto di fianco Non ce la faccio Abbiamo inventato anche Beh, se Deve dire che è la prima Come Sono le prime gare Madonna, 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 madonna Cosa rischiare Guardalo qua Guardalo qua Oh, piglio Non vola Oh, piglio Non vola Così si gioca Che bella Così si gioca Non vola Ok, mi misco Ok, mi misco Ok, mi misco Mi misco Ma che velo Se poi io non ho detto oggi non lo sento però ci sono si sente boh abbiamo un'incompatibilità a settembre non ho la ragazza a settembre non c'è una ragazza a me quello si ma perché non mi fai entrare no non ti ha fatto entrare ah ma pensavo che dovete impartire oh adesso mi è impartita si è iniziata adesso orca pupazza orca troia ma che sei pazzo ma che sei pazzo davvero oh capopazza no quello no mi sono demolito all'ultimo con l'ultimo pezzo faccio la piretta faccio più turbo invece no no che sfida non che sfida ma che sei scemo eh oh ho presi ho presi 8 dai sono uscito insieme a lui ma dove cazzo sono finito ma come l'hai registrata ma come ho fatto a morire ci sono uscito ci sono usciti pochissimo ci sono usciti mi sto divertendo oh capopazza vai intanto abbiamo abbiamo vinto lo stesso radio oh turbo gradis è claudio eh beh certo è normale eh lo faccio io o niente lo fa lui mi sciotta ma giusto ma va due volte l'ho beccato si poi lui è andato dritto dritto sulla pista ma guardate che caso eh dritto dritto sulla pista io sono uscito fuori oh Giulio l'ha crashato lo metto sotto aspetta lo metto sotto ancora cioè poi gli passo sotto ma che la macchina rallenta apposta boh ah la macchina ha rallentato ma che mi servo un rapporto subito oh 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 ok nemico a terra ok ok nemico a terra sì eh boh beh è seriore c'è dietro qualcuno nemico ecco ecco adono hai vinto ben vinto pronti pronti super per riparte eh eh come alleato vicino ho sfondato ho sfondato tutta la macchina sfondando ma che non è fatta manchi non è fatta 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 preso o dritto fa la macchina Ho vinto Oh no Eppure il diavolo usa la mascherina Perché la sezione è davvero pericolosa Oh Dio santi Non lo so L'avete visto? Troppo facile Stato Ma lo metto sullo stato Countdown Seleziona un veicolo Interceptor Ma vaffanculo Attraverso i portali Ok Ok Macchina sbagliata Ma che cacchio C'è Oh Ma che cacchio Eh lo faccio io Con lo spingo fuori Non ha effetto Mi toccano con la bicicletta Ma mi fanno volare su madre Boh Ma che cazzata è? Davvero eh Che cazzata Oh no Mamma mia Oh mio patrone triple qua Ma che cazzo Oh mamma mia Mia voleva la calvatare He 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 Ancora Me lo fa provare Oh che cazzo Mancini regali Au Mancini regali Oh Mancini regali Oh Ma mi fanno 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 ma che cazzo c'entra guardalo qua ma sta a piedi voli sta a figliato eh si pure a me però che ci vuoi fare loro non ci giocano e se ci giocano dicono le stronzate ero fanno vincere il bambino e questo e quello ma però guarda lì ma mio me fanno hamburger li ho finiti no ma ha fatto hamburger mi sono messo in mezzo e tutti hanno fatto boom e stavo in mezzo io c'è stavano d'accordo mi chiamano male che io non ero neanche o quel cazzo tappaculo preso arriviamo come fulmini ho passato sotto qualcuno madonna che c'è madonna che cura del tococcio eppure lui ma che qua l'invasione degli anticorpi perché voglia me sono girato madonna che cura del culo ma ma madonna no questo mi sale addosso e io salgo addosso a lui no madonna sono da dritto che culo ma ma quando questo dietro questo qua dietro guarda continua qui continua ma per quanto riguarda ti tocca ti tocca no se me deve essere una ragazza a toccarmi tutto una macchina un tizio guarda qua guarda qua guarda qua guarda qua guarda qua guarda qua chiaramente no ho schivato il coso no cazzo io ho preso la sticella verde lo manco e chi si è buttato io ho sempre detto eh eh ma la sticella no devi prendere quello che sta in mezzo oh che c'ha trovata me questo oh me vado prova la mia sta andando velocissima oh Ah, minchia, ma si sale velocissimo di livello comunque C'è abbastanza, oh, questo che ho fatto, oh, come lo dice, completato, prossimo giornaliero tra 16 ore e 13 minuti, no, come on, come on, come on, come on, come on, come on, che palla Eh, eh, è certo, è normale T'ho scorgiato Volcano lake Andano qua, andano qua Attraverso i portali Comunque, tu hai più contatti con lui o Max Cioè, se si vuole fare qualche partita insieme, diteglielo Però, cioè, ci deve essere l'equicità, cioè, una cosa equa tra di loro Cioè, non è che io sopprimo Eh, Nando mi ha buttato fuori cento volte, quello è l'ultimo, io sopprimo Cioè, che cazzo vuol dire Solo perché stanno facendo la live O se no, cioè, che dicono, eh, hanno fatto vincere il bimbo Cioè, che cazzo vuol dire, scusate Se lui ti passa avanti, mica lo facciamo vincere Cioè, non mi dicono Eh, loro si fermano e lo fanno passare avanti Ma che cazzo dicono? No, davanti che cazzo me ne vedo, che è forse vero E appunto No No, ma vai mi dà fastidio perché poi mi sono arrivati M'è arrivata gente che vede i video e fa E se è una merda, non sai giocare Fai passare davanti al ragazzino Ma che cazzo vuole? Sono tutti, sono tutti Ehh, i, coni là di Mirko, eh Cioè, è tutta gente che vede i video di Mirko E poi viene sul mio canale Beh, ha rompito i coglioni eh? no, per capirai, 4% eh, ma su tutti i ragazzini perché se... io perché l'altra volta non stavo facendo la live perché se facevo la live si vedevano anche loro noi non facevamo passare davanti a nessuno se uno mi sorpassa che è bravo cioè, ma è un ragazzino, cazzo è importante che pensa che sono ragazzini è appunto, sì quello sì eh, però mi da un po' il cazzo che la gente pensa che io sono questo, che non lo sono cioè, quello madonna, questo c'è la pulboattiva? e ora ti faccio sbattere, stronzo, non la pulboattiva ma che cazzo, non riesco a girare a destra oh, oh cazzo mi ha colpito, Gesù Cristo mi ha fatto slittare ah, Marco mi ha colpito guarda, guarda, guarda guarda, guarda Marco, guarda, Marco Marco, te ne ho ritorna più stronzo colpito no che è successo? no che cazzo mi è arrivato addosso mio, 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 su mio, mio, su mio, mio, no mio no volevi? volevi, stronzo touchdown mi ha fatto tre punti per la mia squadra oh, sì che è in England period no senti il moddato che sa tutto, va no oh, capubazza perché si è buttato a me sta sul cazzo il calcio no, vabbè sul calcio il calcio no però non è ok il calcio è persa eh beh, sicuro sì no, a me il calcio non mi piace mai piaciuto ce l'ho visto una partita con mio padre ha detto va eh, non mi piacciono non mi piace il calcio vieni, motocross, rally, demolition derby quando lo fanno in America lì monster truck NASCAR quelle cose sì ma le altre no fanno schifo sinceramente non si sente Giulio va, non si sente vado no, Michele porco Dio mi ha fatto mi ha fatto aah quante minchia doppia doppio avvitamento oh eh, mi sa che abbiamo vinto 25-2 ma che ma com'è 25-2 ma sei pazzo hai vinto hai vinto aah aah un gioco 200 istigazioni ma l'ho presa? mi sa che si ho preso dei nuovi cose che l'ha dato ho visto uno giocando online che era a rango 400 ma come cazzo fai? ma tutti i giorni su questo sta questo ma come? no, no, magari cambio veicolo no, sempre questi vediamo un veicolo che uno non l'ho mai preso è Otlo e l'altro e il Titan non l'ho mai preso che buona da quando lo sto deciso non l'ho mai preso che buona, cazzo oh, guarda che l'audio questa bella cromata che c'ha quello il taxi vicino? usa turboscatto per ottenere punta senti, lui tossisce lui tossisce l'ho preso ma non... mamma mia io ho fatto danno madonna da quello lì come cazzo è schiantato guardalo qua guardalo qua guardalo qua mica si stanno fermi con sta macchina no madonna, madonna, madonna oh è passato davanti qualcuno ho visto le macchine che volavano preso madonna oh madonna, che cazzo ho fatto? ho ammazzato uno oppure madonna, santissima guardalo qua guardalo qua uccidio là, inseguiamo a Marco ooo, Claudio anche Max sta inseguendo a Marco guardalo qua oh, che pupazzo tanti salti oh, c'è Giulio ma manco io sento Giulio comunque Teo, vieni qua sta da su guarda, guarda mica l'ho preso mica è morto guarda, ma guarda che cazzo è di... vai che sei pazzo bo via lui ti ammazza, eh ma a me mi spazzo, guarda no, no, mi sa madonna, che culo oh ho preso Giulio, ho preso, se sbaglio guardalo qua piglialo, donna, piglialo piglialo, piglialo madonna ma dove sta questo? mi sta dietro mi sta dietro questo non l'ho visto ecco, perché qualcuno l'ha preso, mi sa madonna, ma mi sta proprio la striscia dietro mi chiama Max che mi supera in volo guardalo lì selvaggio, di belle madonna oh madonna ho passato Max in volo ma che è? porca troia che volo qua qua si muore porca troia, quanti cazzo di saldi troppi saldi per una macchina madonna assist, ma perché ho fatto assist? no, la scia c'è lo vente, cazzo questo c'è la scia lo vente, madonna no, Andre ci aveva lasciato vente la finita, la finita, eh la finita, non la scia la faccia no no senti, lo sai immagino no, cioè ho schiacciato uno e uno non ma ci aspetta un attimo vedete il replay questo è quello che ho schiacciato io cioè scusa, l'ho schiacciato e sono morto ah no, mi ha preso mentre schiacciavo l'altro quando sono atterrato mi ha preso ma un culo io ho ammazzato l'altro col blitz senti, lo senti no, non l'ho preso, ma che è? guarda, guarda, mica more quello ma more m***a, ma che scassa ho preso madonna, sempre quello sto ammazzato giro e nessuna pituetta volevo fare la piretta, non l'ho fatta wiii non me la fa fa brook animo attarci oh, l'ho ammazzato un'altra volta questo adesso l'ho ammazzo salve oddio chi non frena sta macchina quando va giù che è successo? volati fuori la curva di merda cazzo lì è manetta eh sì figa, voli e dove si fa la curva, ma che cazzo fai? oh oh 125 e lui chino che si lamentava c'aveva 4 casse e c'aveva 5 ah no 9 forse lì c'aveva boh mi si ricorda che mortato countdown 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 seleziona un veicolo e non mi ricordo che cazzo era mettiamo questo faccio scivolo a tutti dovrei far scivolo a tutti ah la switch ah la switch ah la switch attraverso i portali via via no me lo ricordo sto pezzo madonna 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 cosa è successo lì cosa è successo lì madonna non sei capito un cazzo lì si appunto ce l'ho capito un cazzo ho disbottato madonna mia che pupazza che botello lì no il coso è stato là eccolo ehm beh certo io colpisco ma mi salta su ah la mamma del corpo che mortato guardalo qua guardalo qua guardalo qua guardalo qua madonna santissima guarda questo ancora qui mi hanno ammazzato con blitz oh guarda claudio madonna ragazzi madonna ma ho fatto fuori gioco addosso a uno ma che è successo si capisce madonna sto culo di em ma il cavallo non sei capito un cazzo andiamo ho slittato vado addosso a uno non ho capito niente guarda max come cazzo sta andando la shotta a tutti vado madonna è pronto è pronto è pronto è pronto è pronto per tutti beh la mia pasta è qua non c'è qui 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 oh che unico mangi più 3 1 wiii va va guarda questo guarda questo guarda questo le faccio slittare frega cazzo no guarda vieni ah è volato volato colturo volato colturo ok cazzo ma perchè la macchina è girata sola ma ma c'è da sola si capisce madonna che cosa ho fatto con la macchina lì sono andato addosso no chi è che c'ho dietro con quella cosa chi è chi è è giulio è giulio è giulio è giulio ho visto qualcuno dietro con la faiglia nel prodotto che cazzo è è giulio io ho i paletti e mo vivo la macchina la macchina la macchina no ma butta tu poi no no guarda questo sto orco guarda quello qua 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 vinto di nuovo boom nooo non l'ho ammazzato per ultimo caso non l'ho ammazzato io l'ho mangiato è ok no troppo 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 guarda quello che c'e qui guarda via